Tako. Jai. Hai, ripengrang, rimchaksotaia da·alba ia angni gitalgipa video-na. Indakemna da·alba anga na·simangna video ge·sako ra·bataijok. Indake ian ong·a. Na·simang saoba niknaba donga, saoba nikkujanaba donga. Ian goraming alagipako, hal uigipako. An·ching matchuming alako nikjok, tractor-ming ala, aro matma muisiming alako nika. Indiba goraming alakode nikkujaengachim, angade. Ian first time nika, na·simangnaba share ka·atna am·enga. Indake minggipin video-ba dongkuenga ripengrang. Ian ong·a, pagipa department-oni, pagipa police-rangachim. Ian git ring·a daka, git ring·emna Isolo bi·a daka, jane ka·dinga haisong. Ia video da·oro namen viral ong·enga, na·simangnaba iako anga share ka·na joljol ra·bajok ripengrang. Indakemna aganatna namnikenga, na·simang gitalgipa mande ong·genchimode video-ko nimangmang donanggija. Na·simang like, subscribe ka·emna ka·sachakode donangpabo. Anga na·simang sakantikon mol·molatenga. Indake anga da·o joljol na·simangna video-ko wate wate on·anggen. Na·simang bon·aona video-ko niangbo, unosa ma·sigen. Sakantikon anga mol·molenga. Hai nirangchengna. ও, কি দাদা? ঘোড়া দিয়ে হাল মারতে আসো, গরু দিয়ে হাল মারা দেখলাম, ট্রাক্টর দিয়ে হাল মারা দেখলাম, কিন্তু ঘোড়া দিয়ে হাল মারা আজকে ফার্স্ট টাইম দেখলাম কিন্তু। মারো তো মারো, দেখি কিভাবে মারো। এটা তো সে আচরিত ব্যাপার। বাহ। ট্রাক্টরের অভাব না? ঘোড়ার অভাব নাই নাকি? ও, সেই কথা কিন্তু, ঠিক আছে, ঠিক আছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওইটা তো ঠিক, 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 ঠিক। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওইটা ঠিক। গাড়া হইলো? পানি নাই, পানি নাই, কি করবে? এবার এরকমই হইলো। দাদা ওরা, বন্ধু ওরা, দেখো, কত মেহনত আছে। মেহনত না করলে কি কাজ হবে? বাহ, ঘোড়া তো ঘোড়া, সেই ঘোড়া দেখি। থাকো, এমনি ভালো না খবর সবর? হ্যাঁ দাদা, খবর ভালো না? ঠিক আছে, তো ভালো হোক, ভগবানে ভালো রাখুক, হ্যাঁ? থাকো, যাই। Jatbea an·chichi paponi jokino. O Gitel Rongtalgipa. Ripengrang, video-ni clips-rangde iarangan, na·simang sawa sawa dake goraming alako nika, na·simang comment-o aganatbo, sawa nikkugijagipade nikkujaenga ine aganatbo, dakemna na·simangni namnika namnikgija, sakantin angna comment-o agane donangpabo. Anga sakantikon mol·molatenga. Dakemna da·alni video-kode angade ianon dona namnikengjok, na·simang sakantikon mitela, ia angni video-ko chakchike niangna. Re·baataigen next video, da·alde iansan. Tata, bye bye.